dipor kaham jotono tabuk hingke ang dukmali bazaro thangai tongo kisa rang rokari na hagana norok to jotono saimano jini khumulungom tong thokni banik eba khaba anondo mela choloi tongo hanai alni saltamgi thangka ang agini hai daily vlog upload chiklai malia tangi hinmala ngamsike shelero gekasaro ang lubulum kha belai kheno maise miani bagi rami rok thangka markhano hain bagi shelerma bai sori heme bai ang norok ni bagi continue vlog rok khlaimai angai tongkha guys tabuk hingke ang sopai si thongpai kya salka hati buskango tini markhano satung tungsuko oko ekduna hapen markhan tungkha tabuk hingke ang ATM habise rang kari wise iko rang tubui faikya hingke guys oro jaga busuk engna please nara comment khai shala da parcel na phaina phaimani ko kai thamna kha tini kaiba phaina total parcel hingke je parcel ronai phokpaya ko bar phaina nangna te kaini parcel ni bagai nasingin tlang sinai nasingte tok bahan ba paitlang sini chinyango tok bahan per kg 200 nong niyango tabuk busuk chol hui tong comment khai sadi tabuk hingke parcel ong nawi mani rok paino ko thangsinai guys tabuk hingkang nogo sokpa gyai ko je ani parcel tini kaiba phaina tongmani jotono phaibeke Misho tai Flipkart je fropan ama muisong ka hangke muibuti luaisni sikang sungno chargui nayo norkni ama bahaiken charana hne ang khaklayo tabuk test khlaina gena bahingka Misho anga se suit order khlaimani 735 rupees ruwi amose na hala sarisi sokpai angkai as khatong khajaka wanchu phaimani ta tinile suit robo katal sokpa ke mela kan thangchine nei taita mo sa return ma khaisina hingke ba gugui bo haino kani kisa reel khlaimani ko Hello guys, jotono sari kaham tabung ke mela thana nai tongo mela thanga sigang ang norong no nong ni singmung ni phirong mung bor nai tai nong no recommend bo khlai nai kaisa tongo Cure Skin nei norok to nukhna ni thangnai video rogo ang aboni product no nong no use khlai phunung mani gen norok puila no thani Play Store norok app no klai saka manai Cure Skin Hani norok download khaidi khlaiba mani ya gulo norok jaga live dermatologist bai norok chatting khlaimano gengke ni face to tamo problem ang tong norok borno sadi sabai mani ya gulo borong no kaisa photo sanai gen photo rohdi ge borok nung ni photo rohbai mani ya gulo borok kaisa ro AI technology bai kaisa ni face no scan khlainai ge ni tamo problem ngi tong kha borong no ni problem no nai nono cream rok nai face wash rok nai ni bagi borok kaisa kits na moi no tam nung product nana nang borok no sawi renai ga sabai man ya golo gangke borok no sanai nung tam ke use khanya nang nung cream na bupur use khlainai ni dermatologist no kaham ke sawi renai ke angge to kabang ma salomoi te kedung ma salomoi cream no use khlai tongo gan rok no buino man khana belakhin kaham ke norok baksa sungo bai obono use khlai pai hamia rok dang no bahai rok no nei ke norok wa shu use khlai ma bai bai ke saimana ba angbo to jekono cream na wash use khlai kyang ke saimi angai thango mane bin result ka hamai angai thang ko norok washia wani kabang ma bar no use khlai nai din norok saimana angbo pula phrum kam sa ka ham result mai angai dong mani tabu khunke to mangkha ke norok amsuke ano basungbayo ka bai omo belai dam sung bahake na nai hairai gamsro nai mangla rok ne ke norok amsuk tawana di guys ke ang nok no sanai norok ani promo code use khlai di Esther 100 gnong ni bo 100 obngi thangnai ke busukse kaham tei samani ko ya di bana gang kedung ma salromoi norok nunuk na ani blog roga ang nong no Cure Skin ni tui sa samani ke norok use khlanya di dadi phat ke je confuse ngi tong nai rok no ang clear khanya setini phayo abono gang ke norok to markhana confuse ng ko ka bai amoni dam rok busuk nai norok bo na di ke ang to mangkha face wash tai moisturizer sunscreen tai under eye gel ke norok no khana dark circle of kri kha gi neslai heda belai ke kaham norok try khlanya ke sa saimana kita ba norok no ma sawo norok anu kabang ma borok bo comment khlai singo tai malai ke busungo bahai sai ko lasani ni makhang hamai thangka gangke angle puila pro nung use khlai pro bisa khaya tabu ko ni nim khang change sung ma dorok nu kharok ni sawo ke kharok srang nugoi norok bo use khlai nya di guys nka use khlai ke sa saimanai ang norok no hai sapinai norok ni 100 obngi thangnai norok ani promo code use khlai yang ke Esther 100 kabon tai jam leri tongba ani description box bini link tongo tai ani comment pin khlai sa dari thangai download khlai norok Cure Skin no use khlai nai di ke tabung mela thana sin tom sokajak buskang ni basar kini karle belake koloma jora mela soke belake tum flawong kitchen tom bo sokpai nani nai khena kol khaimani sasingo nang nai jangli paithak jara nang na thangai bo joti phunman ang phunman chai jongan tabuk ke to bazar sokpai kukini ri ba probui tongmani bini college dress babu tini phunga kukini logi samani hadi college dress subre na ni kang saka kukui tabuk first time college o kaung
hinke ba ang wan sukha ang bota bugli ki semisa kamai khlai mangkha ani yakni rang bai ani kukinyo ang college dress first time subi kanrnai hinai hinke babuno saka ang sarigo mela naiti bazaro thangpuru bazaro habrei kukinyo dress angno subri sinai babu nung subrna nanglia hanai akon angno kograma ba angno kokno mana raksinai bile hai diba hinke tabok hablai ri rok mabrba kya abono datire dini saitongmani tang hemela kukinyo class next month nismi starting snebla tabok hinke thangi tonglayo bani go tini bai hinke chung waini naimak laikya buke sauda chungno chini dol log norok ba nogana bla deli no nai tongmano hanai nogana phano chini yango gari bala belai kheno morok aboni bagi chung amsuk dili nai me rang khana ngeda nai sibida angsa ketike chana nange dibana puila melao ya pri ka hangkano phailegra kha chung wan sugui tonglai mani sal kedungma romu yabo chini imang no hani mano cool smoke biscuit chana ni bagi phailejak na hari ko yang tam phal obono chawi thobo thogya oggo punya tubu tiyado oro kaisa interest tongo abo tamo hinmale nengo biscuit no chakha hangke bukhuk bai war khangke bukhuk tei pra hoku phai dupung saka dupung I o jagano aram nangjagi chalayu ta joto borok no omokuno obo punya khabo punya pra chikon pra bini test hangke kisa man chocolate griya iaboni hai kisa solo habena man chocolate hangke tili lung tongo makam suktiya o je smoke biscuit no bukhugo dakhano gelawi thango wasre bimaso tai bukhuk tei thaske hoku phai norok nokona e kona sik dian ke jamani 5 tawi 50 taka kaisawi 10 taka ta nge chikon na lakhai ko angka kaini saka ke kaitham saka belai khe aram naka bui bahani chungno kuthumi nai tong phai beke la joi se tongshu e kona sin han dupung pura biri chakrak biri nengi paijra phang tola khe mangne nyo tabuk nge kaisa mani kana ni bagai jeng ticket tanani phaimani borok kabang ma abono nasingi tongo ticket bufur mata no hanenge narang no kisa nazar funugei tongka finally guys ticket taninya kha kaisa 6G kaini 120 tabuk nge jeng achuk phaigya sini achuk thayo je fruguri nai afru se bokhorok mihimei tong choli nai ke tabuk jeng riding laijak borok nasingi tongo tai sab kanai tongko haida kanai punga hangke se borok bo choli nani hingke norok orom motka kwa nini jeng tabuk je kawi tongma hai tai train nakadula ro kana hangke borok khoroksa 60 rupees ke ticket matano je kuno nainani ebake kanani hingkangke tabuk hingke choli kha jeng je tabuk kawi tongmani kale ka kha bumung samaya please guys norok oboni mungmani tongke ano comment khlai sana ta pokdi atutui video khlai malia manaino video sak ni tongma bo strapsa sagai biangjani khari thangka tangi hinmala bo asumsa hain bupra jagai lori thangudo ga chumsa ka slow ke choliwo hingke pai thago hangka tamang kha saijaman omsaka bupra ja khamsaka bupra ja kha ba thangna bagoi pura wasipro nakadula khoyang bukhorok bakhrang mihimi do tin ro thangma paeda apuila naimani dinata ang e amti hainyo se ngui thangka mo haipano mamsuk nglia thena bla mole chera haike sa asugui tongna ningke ba haifana omobo pai thago pura kosto manchuka pai thago amsaka guri kha ba thangna bagai abo oma haihini ang sawi malia puila phaima dino kha motka kwana khana kadula ka kha tini hingke adino jekaya adino jenaya nai kaunai nugya khnuk disia ka sidi se ka sadi ningdi makhnai re ba guys omo pai hangko ino ba kaunai kin rong phunugu nai ning kan rong nai jangri pai thak jara hingke guys tabuk hingke train kanani phayom te hekamang tini rang bai pora bigiri khangring thangrang ngatabuk asuklai ja hingke kolom jangmani pramarang jak singno jotoni slai pai thago kajak kena singni ayang rok busuk thaske guri ui tongbai kaisa jagani nakadula rok hingke kus kajak tangi hinmela nakadula rok hingke bokhorok mihima jaja diba aboni bagai amsuk borok bo kanai groi markha bupra jagai bokhorok bakhram mihimi thangbai hingka ba abo je bokhorok mihimi rok hingke to kawi manana jinghai borok borok kai manai tini bai hingke to ang je banik choli mani waining ne kha hai di bang ke tini hingke to ang puila o banik ni first time train ka kha ora jagawa belai ke tongthong nani tongthok suka tangi hinmale obo nowar bahani ship nangi tongo bini uklogo wa jugjak choli ma boslo ke choli wa bokhrok bo mihmia belai ke no tongthok jak suka kama se hai tangi dati batha ka sa sini manchi tangi hinmalam saka kathok jaka bupru bo jani pai thangka sisi siriglia amsaka aram na kha uff hingke lang hopung sapung pano kawi tongi manan hani ma wan chukchiwa agi strai fru rogot jungno chini baidara song kuai blok hongo kawi shopre yada iya ba hajima tongshiu hingke ang wan chuka tai waisa phage train no kaphio nai hinai ang norong no sayada thangnai blogo ang afro korai kana hani tongmani belai khe nakadula kai bokhrang mihmui nogo se biprasai ma thangchiwa korai kurima kali hanai tini hingke kaina shine hena dobon sa kaina ka pura ka kha matron 50 rupees sini dara shin ti prasarok ni
no belai ke dara song borok kaham pura korai bo amske koine ne amske niyom amske nai thok korai bo sarai ang khas khairuk jak siu tang hin wala amske korai nai thok ani imang ni korai sano karo siu ke bo ang phiu saro kubinyo guys norong nai jong di ang kaham tong khang ke ang korai rok sapai ri na tong ang korai rok bsuk hamjak ang jesuk korai nya hamjak ang ma bo ma ka khang ka ba ang tai bo top tong thok jak suko ke bui ano haino nasik bai sukang kang kisa misala bala jiwa hai ban ang simi to kaya jotono wasa kawas sarai khonai okra sakara hoite jotono okorai nyo kawo do khnamani miya hangke tai khoroksa korai tong pho korai mang nei pho hangke tini ke masase hai ban tini no korai belai khanai thok hangke jing adino puila phaipruta a korai nyo nongmani abo hangke kisa khoiri kalar hasimi som kha kupur bai khoiri kalar sapuljak mokol bo se ksak ngui dong bini khoiri kalar ta mokol bo nai thokmani ang sida ani nogos lang thana musu siwo mihima bo sira nahla tangjagi dong ang sira nyo kubagai pura nogotlang thana musungha kukinyo kadi mani bolasi jagai kana naya tabu nge jenghain hai taise mela bere lai fiu nai nasik di ko nakadula wa amsik borok kanai kri tangi hin male bokrong mihim jak ba diba amoni bagai kanai komta hanyo borok punya ke mama sole om khasare rong gari sari kazak nai ke nahlang lipstick phuli phemasan lipstick rok tong masama bengar kagi thangbayu je kuno jaga ang lipstick pan phuli thanga ga mukra hai hanyo kagi thangbai tam ga jani kagi thang kuno saisi mayang ba oro phaimani ta kun phancha saya khubile katab kisa pani puri sana phaimani tini ni pani puri amska thoka umang masa so guys ang norna update doa na jido ang tini busuka pani puri chakha katabuk sana hani phaima po sungsala tong loina sdi ko line hanyo kumanai songbai ta kugi ba thokjak suka tini hinge mar khna thogu puro tini ni pani puri thoksuka dara ni ro dara to legura phalo boduk mali bazar chini bubagrani mangthong buskango sampari tolawo bini dugan pani puri ni norok phaike sadi norok je dugmali wo tongnai khumulungot bara tongnai ro khundungna dara ni pani puri nge markhan famous markhan thogo borok bo ham hai diba markhan masas ko dini amska thoka buska thoka aba type pra sailap kre ani logi tongnai ro han thok jak bai suko ke yang ani manai bri nai thong han subscriber bai wala mene bo bang ba bhai kok sapang ka ba bakha sarang suka tabu nge jeng hai no hai ta se bernya se phale ko adino pula phaime dino to motka ko shortcut ko arang na jegi diba dini hinke tamo pai nei ro kisa nai mani norok to saimana ang diporo pura mela nanya nei kiti sana hin se busuk pra rang sop sakari te je khai diba hinga pani puri thokjak mani sana phai ko sabaya ko bai sira ice cream se saunai amska mar horthugui tong ha nog ba thangna jora angkha jing tabuk hai no hai smoke biscuit chawi thanglai jawnai na sikdi ko hain dufung salai mani top tong thogong ke bo amokuno thobo thogya abu punya khabo punya sung pula bo 50 taka ni tabu 50 taka ni na sikdi oro se 100 sabai le hokuni bagi chimise amska mar na hala ar nangma bahai hoku sulunglung payung ke bo sida tong thoksuk tabuk ngi kisa tok bahan halangjak bai wak bahan halangjak paina phaimani amok kaisa aturawo 100 taka hingke jing 400 ni nakha wak bahani atura kaini tok bahani atura kaini melani borok ko sarbai rekha tangi hinmela horbo thukabla kitabuk jenangani mani pai akoi chopsa tonglayo kitabuk yango egg roll order khlai rekang kitabuk snamai tonglayo kawaisana doban ma sanai tabuk tok di rukjak kitabuk khana sang pani puri sai thangnai yogo kitabuk noga kifil ka guys jotona hambai paisok jana ma bagai tini mar khana pani puri sa suka chido good night guys next vlog on rak bai kaham ke malanyai